اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вай пайда дерг Ӏамадарний, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а кханалечу къематдийнахь диканаш угӀуш терзан тӀехь бойла вай, вай кху чохь гулдарх терра кханалечу къематдийнахь Фирдавс ялсамани чохь Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь долуш долу доӀа доьшур ду тахана хӀокху жайни тӀера. ХӀокху доӀанехь Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: اللهم جنبني منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء. Доцца доӀа ду. اللهم جنبني аьлла а деана, اللهم أعوذ بك аьлла а деана. Я АллахӀ, جنبني аьлча, тхуна гена даха ахь боху. Тхуна гена даха ахь вон гӀиллакхий, дегӀан лаамий, вон Ӏамаллий, вон цамгаррий. И хӀума шадерриге тхуна гена яха ахь боху. Ал-мункар, мункар шадерриге Далла ца дезаш долуш долу хӀуманах мункар олу. Вай ламаз дуьйцучу хенахь: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», аьлла. Баккъала даггара дина долуш долу ламазо массо а даккхий къинойххий мункар, Далла ца дезаш долу, Дела реза воцуш долуш долу хӀуманах хьо ларво аьлла. Вайна адамашна ца деза мункар, вай хьекъало къобал деш дац иза, цуьлу совнаха Далла ца дезаш долуш долу хӀума мункар ду. Иштта долуш долу, и Далла ца дезаш долуш долу вон гӀиллакхах ларве ахь со, и вон гӀиллакх гена даккха ахь суна аьлла, доьхуш ду вай хӀокхахь. Ал-ахва бохучу дерг хӀава бохучун жамӀ ду. ХӀава дегӀан лаам бу. Цуьнан дукхаллин терахь ахва ду. Иза шубухаташ хуьлийла уьш, я шахаваташ хуьлийла уьш. Шубхат хьуна цхьа нийса ду моьттуш, нийса доцуш долуш долу хӀума ду, делахь хьо цунах теша а теша, и бен дац моьттуш, хьайн дегӀан лааман тӀаьхьа а везна, хьо цу хӀуманна тӀаьхьа волуш ву, и шубхатан. Оьрсаша измышление олу цунах, бусалба динехь да доцуш хьуна ду моьттуш хӀума ду иза. Амма шахват уьш дуккха а ду, дегӀан лаамаш, дегӀан марзонаш, Дала хьарам дина долуш долу хӀума хьуна дезар, вал-Ӏиязу биллахӀ, Дала лардойла вай цунах. Ал-адва даа бохучун жамӀ ду, даа цамгар ю. Адва цуьнан дукхаллин терахь ду. И вон цамгаршах ларве ахь со аьлла. Шархьехь боху, доӀан шархь деш, хӀокху жайна яздинчо боху: «اللهم إني أعوذ بك», аьлла, хьадалийна хӀокхо. Ай, جنبني аьлчи, أعوذ بك аьлчи, Дела, со хьоьца ларло бохург ду, أعوذ بك аьлча, جنبني аьлча, суна и гена даккха бохург ду. منكرات الأخلاق, ай, я АллахӀ, أجرني من الأخلاق السيئة, массо а вон гӀиллакхах ларве ахь со. التي ينكرها العباد, нахана ца дезаш долуш долу. Муьлхарш ду уьш, масалш далийна вайна хӀокхо. كالحقد, хьикъда дагахь хьуна цхьаъ ца везар, цхьаьнца хьагӀ хилар. والحسد, хьасад ю хьагӀ. البخل, бӀаьрмециг хилар, والجبن, хӀумах кхоьруш хилар, سوء اللسان, мотт гӀонаг дуьйцуш, цхьа Дела реза воцу хӀумаш дуьйцуш, хӀара мотт ахь лебарх, سب хуьлийла иза, цхьана лерах, شتم, والقذف, цхьана доцу йоцучул цӀе кхоллийла ахь. Я تعدي بالجوارح, جوارح меженаш ю, иза меженаш ахь дан ца дезарг, цхьана хӀуманна цхьана тухийла ахь. فإن الأخلاق المنكرة, и шадерриге вон гӀиллакхаш سبب, бахьана ду хьуна боху хӀокхо, لجلب كل شر, массо а вон хӀума хьуна ахь гулдан бахьанашах, я массо а вон хӀума хьуна хила бахьанашах хьоьгахь долуш долу вон гӀиллакх ду, والعياذ بالله. ودفع كل خير, массо а диканах хьо воккхуш верг и вон гӀиллакх ду. الأعمال аьлча, Ӏамал, Ӏамал бохучун жамӀ ду, أعمال, Ӏамал, цхьа Ӏамал ю, أعمال уьш дуккха ю. أي منكرات الأعمال الظاهرة اللهم إني أستعيذ بك من الأعمال السيئة. Вочу Ӏамалх ларло со хьоьца, я вон Ӏамална гена ваккхахь со, я и вон Ӏамал суна гена яккхахь. كالقتل والزنا وشرب الخمر والسرقة والبطش, аьлла масалш далийна. Цхьаъ вер хуьлийла, والعياذ بالله. Я Дела реза воцуш долуш долу хӀума, зина санна, شرب الخمر, къаркъа малар санна, сарикъа, хӀума лачкъаяр санна, цхьаьна ницкъ бар санна, والتعدي, цхьана дозанна дехьа а ваьлла, цхьана зулам дарх, масалан, ларве ахь со бохург ду иза. قوله الأهواء аьлча, хӀава, иза дегӀан лаам бу. Иза кхераме хӀума ду, шубхӀатан тӀехь волийла хьо, я шахӀватан волийла хьо. Иштта хилчий, вуьшта хилчий кхераме ду иза, хӀунда аьлча АллахӀ Дала: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه боху. Хьуна ца гина боху шен дегӀан лаамах шен Дела винарш аьлла. Дала бохург дӀа а теттина, Дала бохург охьа а теттина, и шен дегӀан лаам бохуш ву хьалха а даьккхина, иза дегӀан лааман тӀаьхьавазар Дела вина санна нислуш долу дела аьлла ду иза. Цундела хӀокхо боху, ахӀва, хӀава бохучун жамӀ ду элира вай. Иза хӀун ду? وميلها إلى المستلذات. Марзонашна тӀаьхьавалар. Хьуна Дала ца магийтина долуш долу. والانهماك في الشهوات الباطلة. Харц марзонаш, харц дегӀан лаамаш хьо чу вахар. لأنه, хӀунда, يشغل عن الطاعة. Хьо Дала муьтӀахь хиларх цо мелла хьо юхавоккху хьо боху. ويؤدي إلى الأشر والبطر. إلى الأشر والبطر ду. Ашр хӀун ду? Куралла ю-кх. Батар куралла ю. Ай, Дала бохуш дерг къобал ца дарра, и куралла ю. Делан Элчане, صلى الله عليه وسلم, хаьттинчунна цхьана шена хаза хӀума юха лаьа те, масалан, и юй куралла аьлча, и яц аьлла Делан Элчано куралла. Куралла بطر الحق وغمط الناس аьлла. Нахах хьо ца вешаш хиларрий, بطر الحق, ахь бакъо къобал ца яррий. Куралла ю иза. И дегӀан лааман хьо тӀаьхьавазаро хьо оцу куралле вуьгуш ву. والاستعاذة كذلك من الزيغ والضلالات الفاسدة. ЗайгӀ хьо нийса новкъа тӀе дӀатовжар ду. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا, олий доьху хӀора рузбанехь, ай тхан дегнаш иза нийсонна тӀера, иза бусалба динера дӀа ма хьовзаде ахь, тхан дегнаш иза бусалба дин тӀехь лаима латтаде ахь бохург ду иза. Ай, и цунах далалат тилавалар ду. Дег тешамаш хуьлийла уьш нийса боцуш, я Ӏамалш хуьлийла уьш, башхалла яц. ШубхӀат вай хьалха цуьнан масал дала дира цуьнан иза шубхӀат, шубухӀат шаха, масуьттаза далийна вай хӀокху чохь цуьнан масал. ХӀинца и далича, хьалха дицдина хила тарло. Со Абу-Бакар, масалан, болх беш ву. ХӀара хӀусам йойтуш ву, со хӀусам йойтуш ву. Ахьмад, соьга заказ йина-кх, суна цхьа хӀусам яра езаш, цхьа пен бара ботта безаш аьлла. Ас и ботта а боьттина, хӀокхунна дӀагайтина, тӀаккха юха Абу-Бакар воху, цо ас боттина болуш болу пене хьажа вогӀуш ву иза, Ахьмад волчче. Ас боьттина болуш болу пена тӀехь цхьа сиз гой, соьца конкуренци лелош волуш волу хӀара, и шегара аса болх хьабаьккхина хеташ волуш волу хӀара, хӀокхо, Ахьмадина суна цхьа питана дархьама, хӀокху хӀара пен бугӀар болуш бу, хӀара дика ца боьттина, оха сиз хьожий. ТӀаккха со хьакхойкху Ахьмад, оьгӀазвоьдий, хьан вола а олий, со тӀевахча, аса хӀара чан ма ю хӀара, дӀайоккху. ХӀумма дац иза. И шубхӀат бохург, и чан бен яц. Делахь цхьаволчо и деста а дой, баккъала цхьа хӀума ду моьттуш, да доцуш долуш долу хӀумах, и цунах дагтешам хуьлу, и бен доцуш санна дӀахӀутту иза. ӀехавалархӀа ду иза, кхераме хӀума ду иза, и цунах ларве бохуш ду вай, шубхӀат и ю. АллахӀ Дала лардойла вай шубхӀатах. والأدواء аьлча, даа бохучун жамӀ ду адва, иза цамгарш ю. وأعوذ بك من منكرات الأسقام. Ая, вон цамгарш боху хӀокхо. والأمراض الخطيرة, кхераме йолуш йолу цамгарш ю уьш. Музмина хуьлийла уьш, то есть неизлечимый. Масалан, الجذام, вай ун дерш шайна, جذام, البرص, цхьа цӀока, цхьа дегӀаца хуьлуш йолу цхьа цамгар ю, السل, туберкулёз ю, السرطان, онкология, рак ю, والإيدز وغير ذلك, и санна йолуш йолуш цамгаршах ларве ахь боху. فهذه كلها من بوائق الدهر، وإنما استعاذ من هذه الأربع المنكرات لأن ابن آدم لا ينفك منها في تقلبه في ليله ونهاره. ХӀокху диъ хӀуманах ларве аьлла, и диъ хӀума билгал а даьккхина, и диъ хӀуманна тӀехь чӀагӀо а йина, и цу хӀуманах со ларве аьлла дехар хӀун ду аьлча, адамийн денахь а, буса а адамашна даима дуьхьал кхеташ хуьлуш долу хӀумаш долу дела иза. Оцунах ларде аьлла доьхуш ду вай боху. فتضمنت هذه الاستعاذات المهمة. ХӀокху доӀо вайн чу лоцу хьуна боху цо, من كل الذنوب الظاهرة والباطنة. Массо а гуш, ца гуш долуш долу къинойх ларве бохуш долу маьӀна чу лоцу хьуна хӀокхо боху. АллахӀ Дала лардойла вай. Цул тӀаьхьа догӀуш долуш долу доӀа доцца доӀа ду: اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف علي كل غائبة لي بخير. КъанаӀат цхьана хьайна Дала деллачух реза хилар ду. Ай, اللهم قنعني, со реза ве ахьа, بما رزقتني, ахьа суна делла долуш долу рицкъан. КӀезигчух тоам бар. Вай Ӏали бин Аби ТӀалиб, Дела реза хила цунна, турпал Ӏелас дийцина долуш долу Делах кхерар хӀун ду аьллачу хенахь, цо делла долуш долу жоп хезна вайна хӀокху чохь, диъ хӀуманца жоп деллера цо. Царах хӀара дара, Делах кхерар хӀун ду аьлча, الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل, Делах кхерар сийлахь волчунца ийман дилларий, والإيمان بالجليل والعمل بالتنزيل, Къуръанца Ӏамал ярий, والرضا بالقليل дара кхоалгӀаниг, кӀезигчух тоам барий аьлла, والاستعداد ليوم الرحيل, валарна кечам бар аьлла. Кхузахь Дала хьайна делла долуш долу рицкъа, дукха далахь, кӀезиг далахь, цунах тоам беш ве ахьа со боху цо. وبارك لي فيه, цунах беркат де ахьа суна. واخلف علي كل غائبة لي بخير аьлча, ахь ца делла долуш долу хӀума суна дика хила дерзаде боху. Соьга ца кхаьчна долуш долу хӀума суна дика хила, суна и пайденна хила дерзаде ахьа иза аьлла, доьхуш ду хӀокху доцца доӀа ду хӀара, цуьнан шархь доьшуш Ӏийча вай хьелур ду. Далахь тӀехь тоуьйтур ду вай. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла.